Ac'hanta mignoned penaos e tro ar bed ganeoc'h hirio? Ma, Erell, peus ket echu da c'hoari aze? Non, perak? Ouais, met petra 'mo d'oc'h ober gant da c'hoarielloù, Erell? Kroget eo an abadenn. Ya, diskoachet 'm eus c'hoarielloù aze, peogwir eo bet kaset deomp ur goulenn gant Mona hag a lak ac'hanomp war hent ar stop motion. Selaouomp outi diouzhtu? Ya. Demat Erell ha tudu Mona eo ma anv. Mont a ra mat ganit? C'hwec'h bloaz on hag en em c'houlenn a ran penaos e vez graet ur film e stop motion. Ma trugarez. Ya, setu ar stop motion, ma 'm eus soñj mat, eo un doare ispisial-tre d'ober filmoù skeudenn dre skeudenn. Met kredabl bras ez eus ur bern traoù all da zeskiñ, ar pezh emaomp o vont d'ober hiziv. Deomp dezhi! Ar stop motion, benn ar fin, a zo un doare da lakaat da fiñval tudennoù difiñv. Da skouer, gant ar c'hoarielloù a zo dirazon e c'hellin krouiñ un istor a-benn krouiñ un dresadenn vev tamm-pe-damm. Tamm-pe-damm, met aze eo ur poltrejer vez implijet. Dres. E plas implijout tresadennoù e vo implijet poltrejoù tennet gant ar luskeudenner amañ. Anezhe, lavar din penaos e rez evit reiñ buhez d'az tudennoù neuze. Dav vo lakaat anezho da fiñval goustad santimetrad dre santimetrad e-giz-se. Mais an dra vo hir spontus neuze. O ya, hir-mat e vo. Benn ar fin ez eus ezhomm peder skeudenn warn-ugent evit un eilenn filmik. Ijinta? Ha neuze vo amzer a-raok gwelet da film. Neuze, Ya. ar pezh a rin-me eo mont da welet ur skipailh tud ampart war ar sinema bevaat, da lavaret eo tud a ro buhez d'ar filmoù en ur implijout traoù euh, ne vivont ket. Neuze, setu e yan-me bremañ diouzhtu hag e-mod-se e c'hellin reiñ un taol sikour dit ivez pa vin distro. Kenavo. Mat-tre. Ar skrammoù. An dud vras zo kustum da lavaret e vez re ar vugale a-vremañ dirak ar skrammoù. E-skoaz int pa oant bihan a c'hoarie gant tammoù koad ha mein hag o deze kalz muioc'h a blijadur egedomp. Met goude-se, pa vezont o pakañ banneoù gant o mignoned e kanont tonioù an holl dresadennoù bev eus o amzer, memes tonioù bruderezh kozh evit ar fourmaj. Ar skrammoù eo an tele, ar c'hoarioù video, an urzhiataer hag an DVD-où. Ne gomprenan ket perak 'z eus tud a gas ar c'hoarioù video ha tresadennoù bev ma n'hon eus ket droed da sellet outo da c'houde. Ar gerent a lavar ivez Kerzh da da benn lec'h chom dirak an tele. Ar c'hwezh fall a zeu gant ar vugale dre forzh sellet ouzh an tele. Setu rankomp paouez gant ar pezh omp o sellet evit mont da c'hoari er-maez. Met ma teuomp en-dro gant ar bragoù lous e vez follet warnomp. N'eo ket sklaer an traoù. Dirak an tele da nebeutañ n'en em louzomp ket. Pa c'houlennomp an aotre da sellet ouzh an tele, alies e lar mammig nann. Setu, gaedigement hon eus kavet an tu. Ni ra van d'en em chikanañ. Huchal a reont ken ma pleg mammig hag a lavar Ket da welet an tele, ma vo peur Ha goude e lavar d'he mignonezed N'eus ket gwelloc'h eget an tele da ziwall ar vugale. Tudennoù zo kefradourien, a lar Tadig. Se zo kaoz n'o deus ket ar skinwel. Koulskoude, Enour en deus ur bern DVD-où ha c'hoarioù video. Hag ouzhpenn-se e kustum pellgargañ leun a filmoù. Biskoazh n'em eus gwelet n'eus ket an tele sellet kement outañ. Pa deu ma zad d'ar gêr eus e labour e laka an tele. Pa sav ma mamm da vintin e sell ouzh he fosteloù. Hag eneour memes en deus diskouezet da vamm-gozh penaos adkavout he mignoned kozh eus ar ragistor gant un urzhiataer war internet. A-benn ar fin, an holl dud zo sot gant ar skrammoù, met ma zud eo, an ador hag a ziviz petra zo mat evidon. Setu, pa vin bras e savin c'hoarioù video e-giz e c'hellin c'hoari gant skrammoù pemdez. Met Tadig en deus respontet din e rankan labourat mat er skol evit se ha lazhañ an tele diouzhtu. Evit mont d'ober ma deverioù. Degemer mat evit hon abadenn. Rombre! Krogomp diouzhtu gant an arouez kentañ. Tok, pa 'z eus evned gouez ac'hanomp ez omp gouest da nijal miliadoù a gilometroù. Pa 'z eus evned doñv ac'hanomp ez omp gouest da redek buan war-lerc'h an nostanted. Piv on 'ta? Ar gwazi! Ha bremañ da heul, an eil arouez. Tok, ul loen samm on-me, dous ha tener eo ma daoulagad bras. Brud zo warnon e vijen sot ha pennek. Piv on 'ta? Piv on? An azen! Ha diouzhtu, hep gortoz, rambreal! Sellit mat deus an arouez. Tok ul loen faltazi on. P'emañ strobet an hent, ma mistri ne reont ket gant ar c'horn-boud, huchal a ran ha mat pell zo. Piv on 'ta tudoù? Piv on? Ar gwazenn on-me! Rambreal un deiz, rambreal bemdez. Ken ar sul a zeu! Setu mignoned, kavet em eus ul lec'h digredus hag a blijo deoc'h me zo sur. Amañ e JPL Film, un ti produiñ e Roazhon. Amañ e vo kavet a bep seurt traoù evit gellet krouiñ ur film e stop motion. Labour munut-tre eo ober filmoù bevaat. Ret eo ober war-dro ar c'hinkladurioù, an tudennoù, ober war-dro ar gouloù ivez. E-giz m'en deus lavaret Erell deoc'h bremaik, ret eo kaout pasianted. Met me gav din memestra eo aesoc'h an traoù hiziv an deiz, e-skoaz gwechall pa ne oa urzhiataer ebet na binviji foto. Setu bremañ deomp da welet e peseurt mod e vez labouret gant an dud amañ. Setu amañ e weler neuze ez eo bet treset ul lezireg, al loen eo. Tout an tammoù-se a zo bet kizellet dija az aio d'ober korf al loen. Amañ e weler neuze e vank al lodenn-se, setu ar pezh emañ Hugues oc'h ober ma vont da gizellat an dra-se evit peurechuiñ korf al loen. Setu ur wech ma vo echu gantañ kizellat an tamm a vank dezhañ ez aio d'ober, hop, gwelet a rit amañ, diaz, korf ha lezireg. Hop, al lodenn-se amañ, al linenn gein, hag an dra-se ez aio d'ober ur vargodenn da c'houde da buhezaat. Setu Hugues, daoust dezhañ bezañ ur paotr bras, a blij dezhañ c'hoari gant ar poupinelloù c'hoazh. Setu amañ emañ o sevel ur boupinell. Emañ o lakaat an daouarn amañ da skouer. Ret eo teurel evezh, arabat 'vefe lakaat daou zorn zehou pe daou zorn kleiz. Pep tra 'vez graet ganto betek beg an trailh, betek ar penn. Amañ 'weloc'h dremmoù disheñvel. E-keñver ar pezh e vo lavaret gant ar boupinell, pe vefe eürus, pe maleürus, pe o kaozeal. Pa vo echu gant Hugues labourat war ar bopinell e c'hellomp mont 'barzh ar studio evit bezañ buhezet evit krouiñ ur film bevaat. Salud deoc'h. Benn ar film eus echu ar filmig. Diskwel a ran deoc'h. Hop. Ha setu. Merzout a rit ez eus troc'hoù etre pep fivadenn. Evit bezañ onest e lâran deoc'h em eus implijet nav skeudenn dre eilenn film. Sañset e c'heller ivez ober gant meur a skeudennoù evit ma vefe flouroc'h ar fivadennoù. Gwelet ho peus e oa tu-du gant tud a vicher e Roazhon. Me evit sevel ma filmig 'm eus implijet un urzhiataer hag ur benveg poltrejiñ. C'hwi, er gêr, a c'hell ober kemend-all. N'ur implijout da skouer dafar all, dafar boutin, e-giz un dabletezenn, pe c'hoazh, un hezoug. Lakaomp, evit sevel ar filmig, ez eo c'hwi da vont war ar rouedad enklask. Skrivañ a rit Stop Motion. Kavout a refet kinnigoù. Ret vo dibab unan hag a zo digoust, pellgargañ anezhañ, ha da heul lakaat hag embarzhiañ ho skeudennoù deoc'h-c'hwi evit krouiñ ho filmig. Tamm pe damm e-giz ma hini m'ho peus c'hoant. Neuze tudu, pelec'h out aet-te? Setu amañ e c'heller gwelet un nebeud elfennoù kinkladur. An dra-se zo bet paket er-maez, geot, hag a vo implijet e-barzh ar studio en diabarzh ar wech-mañ. Sellit, geot hir, hag amañ al letonier. Studioioù just a-walc'h. Amañ zo tri studio disheñvel e JPL Film. Unan bihan lec'h m'emañ unan bennak o labourat, o buheziñ an tudennoù. Hag aze e yimp da welet ur studio all un tammig brasoc'h evit gwelet e peseurt mod e vez labouret ganto just a-walc'h. Deomp. Meus ket c'hoant direnkañ anezho betek re, labour a zo a galz. Pasianted 'ranker kaout, meus ket c'hoant bezañ langachet ganto. Deomp kentoc'h er studio e-kichen, ma adkavin Manon amañ. Mont a ra Manon? Ya, mont a ra. Bon, matre. Setu emañ Manon o labourat war ur film, neuze emañ o labourat da lakaat tudennoù da vezañ buhez enno. Setu emañ o vont da fiñval an dudenn, tapout ar skeudenn, ha goude dre-se, skeudenn dre skeudenn, e vo gwelet ar film. Evit ar film 12 munutenn dre vras e vo lakaet ur bloavezh leun evit en ober. Al labour skritur da gentañ, goude un nebeud michoù evit ar c'hinkladurioù, an tudennoù, goude un nebeud michoù c'hoazh da filmañ, seizh den disheñvel o tont da dapout poltriji mod-se, ha goude ul labour frammañ ivez evel-just evit gellet diskouez ar film da c'houde. Meur a zoare a zo da lakaat buhez e-barzh ar film. Aze emañ Manon o labourat gant ar vargodenn, met ar gouloù a zo ken pouezus all ivez evit aergelc'h ar film. Sellit 'ta, bremañ e vo lakaet un efed noz. Setu gwelet a rit? Moutig eo neketa? Ha sellit ma, ma fiñvan an dra-se da skouer, ar geot dirak ar gouloù, an efed a zo amañ giz ma vije gouez o fiñval gant an avel. Ha ma sellit a-dostoc'h ivez amañ e-barzh, amañ e welit ar gouloù war al leur, lakaet zo bet gouloù ivez e-barzh an ti, a-dreuz ar prenestr. Setu. Hopala! Ret eo teurel evezh mat, dafar a zo e pep lec'h, 'mije ket c'hoant distruj netra amañ. Setu, laosker a ran Manon da labourat. Kalon vat ivez! Setu erell gwelet 'm eus an dud ampart o labourat war ar filmoù bevaat. Bremañ zo mall warnon gwelet ar pezh 'teus graet te. En tu all deus ar mor edo un ostaleri, Quigley's Pub, ha kalz labour 'veze d'ober enni. Berr en dez he mamm-gozh Quigley rak soñjal a rea dezhi e oa re a faltazi gant he mab-bihan, Alphonsus. Alphonsus hag e vignon ar razh JB Ne blije ket al labour dezho, met gant o ijin e oant barrek da gavout dorioù. Alphonsus, ul labour mat 'peus graet, ket da c'hoari 'ta. An deiz all eo bet ar razh JB o pourmen e dezerzh an Arizona. Hir oa an hent ha tomm oa dezhañ. Hag un aer 'neus profitet 'vit laerezh pep tra dioutañ. Dre chañs eo en em gavet ar c'howboy brudet Alphonsus Quigley ha poent oa en em dreuzfeurmiñ. Kalon deoc'h, kalon JB, kreñvoc'h 'vit an erc'h e vi. Kalon deoc'h, kalon JB, kreñvoc'h 'vit an erc'h e vi. JB! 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 Alfonsus da gousket 'ta, mabig. An deiz all eo bet kavet war dapis ar sal vras gant ar c'howboy brudet Alphonsus Quigley hag an aotrou JB an nor da vont da Arizona. Ata, petra vo graet hiziv gant hon dek biz? Ha ma vefe fardet un dra bennaket lous-brein? Giz ur pladenn mat ar c'hlaour troll na petata. Peurvuiañ an traoù a zo en-dro deomp a zo kalet, livel pe aezel. Daoust ha ken gwir all eo hat? Hag ar glav-troll neuze? Hep mar ebet eo fetis an toaz-mañ. A c'hell bezañ, met ker buan all n'eo ket. N'eo ket diaezet fardañ an danvez iskis-mañ. A-walc'h eo kaout ur plad bras, bleud maiz, dour hag ur bannig liv bennaket evit ur brav. Skuilh ar bleud ha neuze an dour. Mesk gant ur vourchetezenn. Arabat kadaon da lakaat muioc'h a vleud ma vez ret anv, pe dour keit ha ma welez rodoù gwenn. Ur meskad unvan a rankez kaout. Bremañ pa c'hemmeske mat e c'hellez pigosat war ar gorre, lopañ zoken. Kalet eo ar gorre. Doare ur c'haled a zo gant an toaz. Pouez goustadik an da vizied. Sankañ reont ha stagañ a ra an toaz oute. Doare ul livenn a zo gantañ bremañ. Penaos e c'hell bezañ ? Poazh iskis-se gant greun ampez a bop seurt ment hag a bop seurt stumm. Amañ 'vez an diskouezet e gell. Dour zo etreze. Pa zouber goustadik un dra bennaket e-barzh ar meskad n'eus amzer an dour da vont distro betre ar greun. Ar greun 'vezont ket skoilhet an eil re gant ar re all ken e fivont aes. Tapout a ra an toaz doare ul livenn. Ma sko ur trumm war an toaz hat e vounter an dour e-touesk ar greun en un taol. Gant se e chom skoilhet ar greun an eil re ouzh ar re all ken e teu an toaz da galediñ. Tapout a ra neuze doare ur c'haled. Un tamm heñvel an traoù gant ar bouk-traezh. Un neuz kalet zo gantañ, met livennañ a ra da heul an disterañ stok, 'vel pouez un den. N'eus ket diskuliet ar glaour troll e holl sekrejoù c'hoazh. Golo uhelgomzer ur chadenn ifi gant paper kelofan. Taol ur banne glaour troll war c'horre ha bec'h d'ar sonerezh. Biskoazh n'eo ket bet ken livel ha ken kalet ar glaour troll war an dro. Ha ta n'eo ket diaezet war an traoù-lous. Ganit 'mañ an darn bremañ. Setu Erell, distroet on. Me zo barrek a-walc'h da reiñ un taol sikour dit ma teus ezhomm. Meus ket ezhomm trugarez sell, deut on a-benn da echuiñ ar filmig. Diskouez 'ta. Tout an dra-se 'teus graet da-unan. Meus aon 'meus ket netra da zeskiñ dit ken. Koulskoude, c'hwi, bugale, m'ho peus c'hoant sevel ur film war gêr, setu aze ar pezh a c'hellomp aliañ deoc'h. Neuze, da gentañ-penn, e ret kaout pasianted. Gwir eo e c'hell bezañ hir, met pa weler an disoc'h war gêr, e vor laouen. Da heul, eo mat kaout ur benveg evit filmañ, da skouer un urzhiataer pe ur benveg poltriji, pe traoù ar gêr ivez. Ha dreist-holl un trebez da gaout ur skeudenn stabil. Setu, labourat en deñvalijenn n'eo ket fall. Ret eo kaout ur gouloù bennak ivez memestra evit sklêrijennañ al leurenn ho po c'hoant da filmañ da c'houde. Hag evit ma vije dedennusoc'h evidoc'h ivez eo ret skrivañ un istor aesoc'h vo deoc'h. Dibabit da skouer tudennoù pe klinkadurioù da bravaat ha da vravaat dreist-holl ho filmig. Hag ur poellad ivez a c'heller kavout evit an urzhiataerezhioù da lavaret eo stop motion. Animator. Animator. Zenier. Ha setu hag ouzhpenn-se evit reiñ ul liv bennak d'ho film er fin e c'helloc'h ouzhpennañ son mouezhioù evit an tudennoù pe ar son ergerzh. Setu peadra da grouiñ ur film. Tu zo deoc'h kas ho filmig deoc'h deomp-ni d'ar chomlec'h mail a weler amañ ha ni vo laouen da sellet d'ar an aze goude. Setu. Kenavo ha kenac'het tro. Evit dizoladennoù nevez.